Nyob zoo, nyob zoo peb ib tsoom viv ncaus txhua tus, cov quas puj quas yawg, cov me nyuam tshuaj, tsis has laus hluas, tsis has puj yawg. Yog leej twg puas muaj mob li tsam kuv, yog tas leej twg muaj mob tsam kuv no ces nyiam nyiam tshuaj tsam kuv, hab muab tshuaj saib ua tus phooj ywg tsam kuv. Yav tag lug lawm es tsis paub es mus muag tej tshuaj kws es nyob hauv kuj cuab lug noj, es nws zoo lawm tab sis ib ntus nws rov mob tuaj tej ko. Hab yog tas tsis muaj nyiaj muag es xav kom khu ib zag tseem puas zoo ntev zog lossis zoo mus li no ces has tau rua kuv es kuv xaa tau rua peb os. Kuv yog ib tug kws raug mob ntau tshaaj plawg hauv kuv lub cev ua rau kuv xaav has tas lub nplaj teb no kuv ib leeg txhaj yog tus kws mob. Lub nplaj teb no kuv ib leeg txhaj yog tus kws txawj mob txawj raug, es tsis muaj leej twg txawj raug npaum li kuv no nawb. Kuv yog tus kws mob ntau tshaaj plawg, tsis has mob tuag ceg, tsis has mob ib sab ceg qaab, moog tsis taug kev lawm. Kuv mob tau 3 xyoos ua txuas quas zug tsis tu li nawb. Tu sab ntau kws peb nyob rua tam neej nuav es tseem nyob rua lub sij hawm kws muaj mob lug raug peb, es ua rua peb tsis tau pum dlua tej mob no li. Mob txawv txawv, kuv mob ntau yam ntau tsaav, mob npeem nkuv, mob plab cig lawm, moog tsis taug kev, zaum zaum sawv tsis tau lawm, sawv tau los moog tsis tau ncaaj, yeej nrhaab cig dlaav dlaav hab plab cig zawg li. Moog ua plab cig zawg xwb, khuam li ob peb dlaag mam li moog tau ncaaj. Ho tsua yam ko zoo lawm, ho tsua mob ib sab ceg qaab moog tsis taug kev, sab ceg qaab ntawd mob txwj nkaus lub kwj tw lug tom tus kaus tw tag nrho ib sab ceg ncej puab, hauv paus ncej puab, ib sab pluav xyaw hauv paus ncej puab nrug tuaj nraag qhov rawv moog. Moog tsis taug kev, ua tsis tau hauj lwm nyaav. Yug twb nyob nyob tsev li xwb no ces zoo, yog moog hlo ib nyuag ntu, muaj nyuag ib nawm kais ces rov qaab mob tuaj. Ces tau mob ces mob ua tsuag qhov zeb, lossis koj ho twb tsis mob los koj ho moog ntaug ntaug khaub dluag, moog ntxhua ib nyuag dlaim quav khaub dluag, ntaug ntaug dlaim khaub dluag rau taag ces ho mob mob li tuaj. Tau mob lawm ces tsis zoo, ib ob nub ib nub puav, ib nub ob nub ib mos hab ib nub tes mam zoo. Zoo ces twb txawm ntshai zoo lawm los rov qaab moog ib nyuag nawm kev, ib nyuag nawm, ib nyuag ncua kev ces tsuas rov qaab mob. Es mob tau txom nyem kawg nkaus, tsis taag li ntawd xwb moog tawm rooj, moog tawm rooj nraag tsev haub neeb los ho tseem civ tsis tau tes moog so chiv tom qaab li hab, ces txom nyem kawg nkaus li. Es yog koj civ tag, koj twb chim lem leeg moog so chiv tag ces nwg txawm yuav tawg tag, ces yuav tawg ces koj txawm ntxeev tag hab, ces txom nyem tshaaj plawg li. Es ho tsis taag li ntawd, tug ntawd mob taag, tug ntawd zoo lawm, tug plab cig zoo lawm taag, tug ntawd rov mob tuaj, ho tug ntawd ho zoo lawm, ces ho rov qaab mob tsaug tes tsaug taw tuaj. Suav tsis taag npaum lauj. Yog kuv yuav muaj suav ces ntau heev li os. Kuv tuaj tug kam ntsa rau xyaa tug mob. Cov laug has tas, thaum ub cov laug has tas nam mob ntsa no ces yog mob ntsa lawm na. Ua neej nyob rau tam neej no, mej nplua nuj, yog mej nplua nuj dlaab tsi cov kwv tij phooj ywg tej viv ncaus, nam tsev, peb cov nam tsev txhua tus, peb cov kws ua neej nyob tsis has nyam tshuaj hab tsis nyam tshuaj, mej nplua nuj dlaab tsi? Kuv ces dlaab tsi ces kuv tsis nplua nuj os, kuv nplua nuj mob xwb na. Mob mas kuv nplua nuj kawg nkaus li, tsis pum qaab has yuav nplua nuj npaum li cas. Mob mas zoo li kws yog zaub mov lossis yog cuab yeej siv mas kub tsis tau tsawg ib yam kws yuav xyub zej zog swv li na. Yog cov mab ntawd yog mab lawm na, yog has tas yog cuab yeej swv ces kuv nplua nuj kawg li os. Tab sis tsis yog li ntawd, yog cov mob kws yuav txuv yus txuj sa, yog cov mob kws yuav ua rau yus phem, es txuj sa tsis tu, es yuav phem phem es txom nyem ntsuav los yog ib yam kuv has thaum kws yus plab cig es mus tsis tau kev lawm mas phem heev li os, tsis xaav tsis kaav kuam moog kev rau leej twg saib li na, muab has lug mas xaav luag. Tab sis mas ua tsis tau los mas, koj moog kev ncaaj los moog tsis tau, koj moog plab cig zawg, ib tsaam leej twg pum ces leej twg ho luag hab, es txaj muag kawg hab tu sab kawg hab, es thaum ntawd tsis kaav qha leej twg li. Yog luag pum ces pum, luag tsis pum ces yus tsis qha li na. Yus mob ntawm kws kuv tas so tsis tau chiv hab ntawm plab cig ko mas kuv tsis kaav qha leej twg li os. Tswv Ntuj cov tshuaj no khu tau kuv zoo lawm ces kuv mam li qha lawm. Tau thaum kuv qha ces kuv twb zoo lawm, kuv me nyuam luj taag lawm, ces kuv tsis raug tu me nyuam ces kuv ho nyob kuv ib lub tsev no ces kuv tsis qha los tsis muaj twg paub li na. Txawm kuv tuag los tsis muaj twg paub li, kuv txhoj poj lawm kuv nyob kuv ces txawm kuv tuag los tsis muaj twg paub li na. Kuv tej me nyuam hlub hlub kuv los puab yeej tsis pum li na. Es yog leej twg muaj cov mob kws kuv has no, tsis has mob tsaug leeg, mob coj khaub dluag tsis tu, mob qhov rag qhov txuas, xaav kuam saum tawm, txhua yaam saav lim, mob saav lim raug saab, tsoo saab, pooj zeb poob ntoo qaug tsheb, txhua yaam kws hu ua saab mob nyob ntawm yus lub cev, mas ntawm no kuv muaj ib tug tshuaj haus tau zoo tshaaj plawg. Yog tus tshuaj ntawd nws yuav zoo tau rau saum tawm, zoo tau rau mob qus huv lub cev. Mas yog tus tshuaj kws kuv has na mas nws tuab tug na mas nws khu tau yog mob qus, hab haus qhov rag qhov txuas zoo, phua me nyuam, ho tsoo qhov txhua chaw has tau tas mob mob lub cev li mas nws zoo tau, haus taag mas nws zoo nws loog lawm nws tsis mob lawm, nws muaj kws zoo moog li lawm. Nws cia li haus taag mas cia li cov qhov nqaij ntawd hab qhov kws mob mob ntawd, tsis has tsoo tsis has dlaab tsi los nws cia li noog taug na. Nws cia li noog taug ces ua ua ces nws txeeb haus txeeb haus txeeb haus ces nws cia li zoo na. Txhua txhua yaam kws kuv has no kuv yuav has tsis txhua tsis txhua, tab sis has rua peb has tas, yog leej twg mob sab mob plawv, mob sab mob plawv, mob ntsws, mob tes caum yaum taw caum yaum, mob qhov cev, mob cov kws pas taag kuv has dlhau lug lawm no ces leej twg hu rau kuv es kuv xa rau leej twg. Ib cov kws yog kuv muab txaj nqug lug no ces kuv yuav nyiaj hab, tab sis ib cov kws yog kuv tsis cia ua no ces kuv yuav xa dlawb li kws ob pob nws coj moog sim. Yog has tas hum no ces li mam rov tuaj yuav kuam noj zoo haus zoo, ces thaum ntawd kuv li yuav txaj muag. Es kuv paub tas peb txom nyem kawg nkaus, muaj ntau tug nam tsev has rau kuv has tas mob ua li ntawd, es mob ib saab cig puab moog tsis tau kev, mob tau tsaug zis, ua tsis qaab hauj lwm, noj mov tsis qaab pw tsis taug no na. Tab sis kuas cov nam tsev kws has li ntawd los kuv kuj tsis tau nrug puab thaam txug cov mob tshuaj no hab ces kuv tsis tau thaam cov kws kuv mob es qha rau puab hab ces puab tsis paub tas kuv muaj no na. Kuv muab ua rau nim no, yog leej twg has tas pum has tas, kuv mob li no hab, es xaav yuav no ces has has kuv, kuv xa ib ntsis moog rau nws yoom, yog tas swv yog tas hum no ces mam rov qaab tuaj yuav, kuv li yuav nyiaj txug thaum ntawd moog. Kuv li yuav nyiaj cov kws nws yuav tuaj yuav moog haus ntau kom zoo ib yam. Es yog kuv xa ib ob pob ntawd ces kuv tsis yuav nyiaj, rau qhov kuv txom nyem txaus lawm. Kuv xaav has tas yog mej haus zoo lawm mej yuav txwv tau kuv lub txaj ntsig. Nyiaj txag tsis cuag lub txaj ntsig, nyiaj txag yog ib yam kws zoo heev rau peb lub neej tab sis mas nws tsis zoo cuag li kuv lub txaj ntsig. Es kuv hlub peb txhua tug, kuv txhaj li muab coj lug ua rau no, kom peb txhua tug paub has tas muaj ib tug hu ua kuv no tau raug cov mob kws nws raug hab, es twb muaj tshuaj haus zoo lawm no es kom nws thiaj li paub hu hu es yuav moog na. Es nwg thaam le muaj kev cia sab has tas yuav paab tau nwg zoo hab no na. Tab sis yuav tsum yog cev nqaij daim tawv hum. Hab qhov ob thaum kws hauv txhob haus txhua yaam tshuaj kws dlawv na, txhob noj tej yaam tshuaj kws dlawv na, zoo le cov nplooj ncua lab, ces kuv has raws li kuv paub, zoo le cov nplooj ncua lab, lug rua dlib ab, lug rua zaub ntsuab, lug rua xam ci taab, lug rua zaub ngob, cov kws Nyab Laj hu zaub ngob no ne, lug rua qos maab soo, tseem tshuav ntau yaam kws yog tshuaj dlawv kuv yuav has tsi txhua hab, lug rua zaaj xaws, txhua yaam na. Peb txhob noj cov kws dlawv lub sij hawm kws peb haus hab peb siv cov tshuaj ntawd nwg thaaj le hum. Yog peb siv lawm ces cov tshuaj tsi hum ces peb tas nwg cov tshuaj twb tsi zoo no na. Ncu ntsoov tshua lub sij hawm kws yug haus mas tsi txhob haus cov tshuaj ntawd. Es kuv muab coj lug has rau ntawm no, yog leej twg xaav yuav xaav tau no ces has hu tau rua kuv, kuv tus xov tooj yog 0333906658 na. Kuv has li no xwb twb, peb nyob zoo, yog tas peb leej twg xaav yuav no ces has tau hu tau rua kuv os na.